ꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯕꯦꯂꯥꯔꯥꯅꯤ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯩ ꯚꯥꯔꯃꯣꯅꯤ ꯀꯣꯏꯖꯝ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯤ ꯑꯩ ꯒꯣꯁꯥꯏꯄꯨꯔꯗ ꯑꯣꯡꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯍꯤ 10ꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯛ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯀꯦꯝꯄꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯛ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯝꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯇ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯛ ꯏꯕꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯃꯦꯟꯁꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯨ ꯆꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯂꯩꯃꯈꯣꯡ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯀꯦꯝꯄꯁꯇꯒꯤꯅꯤ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯦꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯤ ꯑꯦꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤꯅ ꯑꯦꯛꯖꯤꯁꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯤꯒꯅꯦꯆꯔ ꯂꯩꯇꯕꯀꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯥꯛ ꯁꯤꯒꯅꯦꯆꯔ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯝꯇ ꯃꯤꯆꯝ ꯄꯔꯖꯥꯅꯤ mana talaga imay chachajari Mayama titikani ay ginupalam na ang datibi Che bela haning mado hai ko loi jawdoi ni simi kamakta ngadang di naman phone na mawari suna ude mal torakti pung kya bo leiramge moi camp tu hai pung ani bo leiramida kari bo leiramida phone tau pung ani ne switch over ai na sanda da phone tau ru mata na mai phone switch off la ya na ai na da phone tau maudang ai kari gino phone ani tau thangate mauna mauda phone ra ga ji kari gino ne no ka phone dang atri switch off tau je ka latri ne ne ta thi na ne kari wa no ne ai du bai mo na mo khang la ti ne ai no papa thi biu bayam na hayo papa thi biu papa tek ta kai na ba papa tek ta kai mayam na papa thi biu ngang bram change ba ngang pang chale ngang ni na mayam na phangan bi wai ai cái đi mà ai cái nó mayam trong nó phụ thuộc nó ai pa ko mayam trong na ai